Ẹ sùúrù fún mi. Pọ̀ ló ti ṣe. Wọ́n máa wọlé, anybody máa wọlé o. Ó sì ń bá ọ sọ, ó sì ń lò lọ́wọ́. Èké ni yín, wọ́n ní kí ọ̀kọ̀ọ̀kan máa wọlé. Ẹ má wọlé. Kí ló dé? Ẹ má wọlé sẹ́. Àní bí tajú bẹ́ẹ̀ bá darí kéyìn. Nà mí, màámi. Wọ́n máa ti bọ̀jà mi jẹ́ bọ̀. Ẹ̀kọ́ wo ni màmá ẹ̀ já màmá ẹ̀? Ẹ̀kọ́ wo ni màmá ẹ̀? Hello, Twe Twe. E don happen again. Guys, Gist Lover, our violence headquarter, just released a video, full evidence how they don take catch our Yoruba actress, Nigerian Yoruba actress Lizzie Anjorin for thief today. Hey God, na she be the patron of I Must Wear Gold, I Must Belong Association of Nigeria. Ha, fake life everywhere. Na wow. The violence headquarter, the only comrade wey dey give woto woto for free, come with full violence this year 2024. Na so im carry go im Instagram page today say e don cast o, esin di o. Ha, hand don meet Lizzie Anjorin today, where she for go thief gold. She don dey do am, no be today. She go dey do fake transfer for gold for Eko Odin-Oya. Na so hand meet am. Video still plenty o. I dey come. Ah, e go too hot o. Mobuse o. Iko pa Lizzie Ole Ajebole. I intentionally no put watermark. Make other small small comrade bloggers like we, make we for see this kind thing post. Video still plenty sha. Make una no rush. My people, no be small thing. Only my eyes and my ears no go see this one. Gist Lover caption again. I dey vex. First of all, wetin concern Lizzie? Wetin Lizzie dey do for Idumota? Na there I go start. This na the same Lizzie wey talk say na she get Italy and China. Na she dey give gold designers wetin they go even design for her. Hey, Lizzie. Instagram no be real life at all. Instagram no be real life o. Talk of person wey dey broke shame people pass. Na this thief girl. Na she collect person husband, still come go thief gold join. Ha! Plenty video, plenty evidence boku. My people, where we go start from? Ah, this is so shameful. If I dey tell una say some of una better pass some of this our yeye British o. You guys are doing very well more than some of them because their fake life no get part two. Imagine this woman wey be like say she dey work with goldsmith, when she dey fight every Yoruba actress, including Iyabo Ojo, to the extent Paulo come even set match for them. Say Lizzie Anjorin versus Iyabo Ojo, say Boxing Day last year, make they just come out, come just fight. Who win go take 100 million naira go house because, ha, we come tire for too much violence for social media. Omo, na this same woman, like Gist Lover talk, she can broke shame people. You go feel say really na she dey give Italy and China the kind design, the kind pattern of gold wey they go do for her. Na im they just catch today for Idumota, Lagos, where she go gbam gold. Ha! Make una take this fake life easy o. Nothing dey this life at all. Fake life no easy to maintain. If I dey tell una, just be who you are. Be who you are. Man wey go like you go like you. Fans wey go follow you go accept you for who you are. They dey there to embrace you. Why una dey pressure una sef? Una wan become who una no be. Iyabo Ojo go soon carry ring light now, wear her black bonnet, come begin talk on Lizzy matter. Ah, you go thief goat to impress who now? Eh? Gist Lover say you still thief person husband, come still go dey thief goat join am, as beautiful as you are. Because guys, this video no be picture o. This one na full evidence. They catch this woman red-handed, where they say she dey use fake transfer, according to the caption wey Gist Lover drop for here, say she go dey do fake transfer for gold. No be today she start am at all. Hey, fake life, fake life. This is a bad news, guys. This is a bad news. Lizzy, of all people, hey God, I thought she's rich o, and she owns one of the biggest lace shop in the market. Or I no understand. Abi na set up? Hey God. Anyway, my people, to all of us wey dey work hard, we are legit o. May we live long and enjoy the work of our hands. Yes, social media no be real life. Don't believe everything you see here on social media. Nobody brings their failure here. Know this and know peace. No allow anybody pressure you at all. No allow anybody give you sleepless nights, because some of them, if they dey even dey tell una wetin they dey do behind all this luxury lifestyle wey they dey live, you go thank God for the bread and tea wey you dey drink sleep. My people, they don nab Lizzy Anjorin o, our beautiful Yoruba actress. Yes, wey we all still know as a warrior president. Lizzy Anjorin Lawal, AKA Warrior President. My people, make una drop una comment o, because for me, this one no be ordinary hand at all. Like, I don't even know how to react. Because Lizzy Anjorin wey I know, this lady of all people, this one be like nightmares. Like, am I dreaming? They catch am say she go thief gold. Hey God, wonders they say will never end. I really don't know how to laugh in a way that will please God. God, forgive me my sin o. This na bad news. Hit on the follow button. I will see you on my next upload.